come listen. Make una come listen. This one, this one today, I say I must bring am come out. Other people, make una still leave una opinion, una comment for the comment section. Some men wey be say e marry, leave their wife for Nigeria. Abeg, sister wey dey Nigeria, that your wife wey dey Nigeria, abeg, dey join your husband, dey beg you, forgive them. Anything wey be say dem come do, dem no stand to the promise wey dem promise you, dem no come do am like that. My sister, abeg, forgive them their fault, because if they don enter abroad, abroad life no be the way we talk am for house, no be so e be o. But when we dey come this abroad, we talk, we promise heaven and earth. But when we don reach here, now we come see say this abroad, the way e be, no be the way we see am when we dey house. E dey different. But many Nigeria people, we go enter this abroad, especially men. We go enter here. Some of them go get wife for us, wife and children. They don marry, legally married. Like, they don do everything for the woman head. But they'll come marry another one for here. Because of why, sister? They no get document. Na document dey make many of them come marry o. No be say they just wan marry. No be say the one wey they see for here fine pass you. No be say the one wey they see for here good pass you. Because of say they no get choice. Because of say if they no marry, sister, they no go see document take work, come dey send money come give you and your children for Nigeria. Na im dey make them dey marry for here. Why they no dey tell una? Because say if they tell una, they no know how una wan feel, how una emotion. They no wan touch una emotion. They no wan make una come dey think wetin una no suppose think. That's why some of them no dey tell una. Fear no dey let them tell una. Na im dey cause am. This our Nigeria brother from Italy go Nigeria. As he reach Nigeria, he no tell him wife wey dey Nigeria say he don marry for here for Italy. He no tell am. He go Nigeria finish. The wife wey dey Nigeria come see him wife wey dey abroad and the children wey dey abroad, and some other credentials for this, there for inside this man phone, inside him husband phone. As he see all those things, he come transfer everything put for inside her own phone. He come go ask her husband, "Wetin be this?" And the man come tell am say, he no know how he wan take tell you o, but see the way e be. As you don see am now, I no go fit lie for you. But see wetin happen. See the way e take happen. Na because of document, na im things come be like this. Abeg, my wife, no vex. See, I no tell you say this kind thing dey. If I tell you now, I no know how you go feel. That's why I no tell you. My people, this woman call me say wan go do the man something. Na she dey inside before the man comot. All the money wey the man take travel enter Italy, na her hand na the money for take come. But why the man come do am like that? Wetin I tell am, na still dey talk for here. So I beg am say, my sister, e no easy o, because for abroad, sometimes e warrant for you to marry before you get document. Do the marriage, my people. Na so I tell this woman, I come dey beg am say no be the man fault. Why the man no tell am? The man say he dey fear. He no wan touch the woman emotion. He no wan come say like he go come do something to scatter the promise wey he get for the woman. That's why he no fit tell the woman. My people, which advice una get for this our sister? Abeg, make una leave am for the comment section, because fire don dey everywhere. The way this woman come take dey do now, make no go put otumokpo for this man food chop o. Comment. Abeg, my sister, me still dey beg you. Abeg, forgive this our brother. No be him fault. No be him fault. Abroad no be the way we take reason am o. Some men, if una dey do this kind thing, make una still dey try to tell them. Even though they see am in any way, make una just try tell them, make them understand, so that they go know. No be the one wey be say they go just catch una red-handed. No. Leave your comment for your